Oke, kita hidupin dulu kontaknya. Kita coba dengarkan seperti apa bunyinya. Nah, ini harus dites jalan sebetulnya kalau ingin mengetes bahwa penyakit 70 km per jamnya sudah nggak batuk-batuk. Oke guys, kali ini kita akan sharing ini produk dari ASF untuk motor Pulsar 220F. Ini adalah CDI guys. Ini CDI yang lama ini kita ganti ya. Ini tahun 2012 dari barunya ini. Sekarang udah 2020, berarti udah 9 tahunan ya. 9 tahun, 8 tahun. Ini jadi kendalanya di kecepatan 70 km per jam Pulsar itu batuk-batuk guys. Jadi kalau kecepatannya masih 70 di bawah itu lancar, tapi begitu udah masuk 70 km per jam dia batuk-batuk. Analisis sudah dilakukan mulai dari ganti busi ya, ternyata busi kiri itu nggak masalah, busi kanan diganti juga ternyata tetap saja. Jadi masalahnya ada di busi sebelah kanan. Jadi kalau busi kiri dihidupkan sendiri dia nggak batuk-batuk, kalau busi kanan dihidupkan dia batuk-batuk busi kanan sendiri. Berarti ada kemungkinan waktu itu analisisnya adalah ini guys, apa namanya ini, koil untuk busi kanan sudah kita ganti, ternyata masih batuk-batuk guys. Akhirnya kita runut ke atas ke CDI. Nah, ini CDI nya kita ganti, kita coba produk ASF ya. Ini sudah kita pasang, nih produknya. Kita coba nyalakan nanti, coba ini kelihatan mereknya. ASF ya. Nih sudah kita pasang, ini bungkusnya. Ini kita beli online di toko online Shopee guys. Harganya sekitar 200.000 ya. 200 ribuan. Kita coba nyalain bagaimana nyalanya ya. Oke, kita hidupin dulu kontaknya. Kita coba dengarkan seperti apa bunyinya. Nah, ini harus dites jalan sebetulnya kalau ingin mengetes bahwa penyakit 70 km per jamnya sudah nggak batuk-batuk. Tapi ini kita coba dulu ASF nya bisa dinyalakan apa enggak. Ini adalah pusat pengapian dari Pulsar 220 ya. Oke, bisa nyala guys. Tadi terdengar sekilas saat mulai di starter itu ada bunyi ya, ada bunyi ser gitu ya, ada bunyi nging ya. Mungkin ini adalah salah satu ciri khas ASF ya, CDI nya. Jadi kalau dinyalain itu ada sedikit agak nging gitu, jadi kayak ada suara mendenging di awal starter. Coba kita coba lagi dengerin ya.
Oke, ternyata berhasil guys ya, produk CDI SF ini bisa menyalakan pulsar. Mudah-mudahan penyakit kilometer 70-nya sudah sembuh.